Mine, assalawma áleykum, mine, búgingi ushırasıw qatnasıwshıları, bizde xabarıńız bar, Agrobank tárepinen úy-ish tájiriybesi tiykarında hár ayda úsh márte ózimizge bekitilgen isbilermenler menen ushırasıw ne bar, grafik esasında qoyılǵan. Oktyabr ayında búgin ushırasıwımız 6-oktyabr kúni ketipti. Bunda bizlerde ózimizdiń klientlerimizdiń bar klientlerimizdi sizlerge jetkizip beriw, sonıń arqasınan kámbaǵallıqtan ǵalabalıq qısqarıw deydi, jumıssızlardı jumıs etip bántlew. Búgingi kúnde bizlerde ashıq liniyalarımız, bizneske kómek degen kreditimiz bar. Ol jumıssızǵa 25%-dan beremiz, hayal-qızlarǵa 23%-dan beremiz. Ol 17 millionǵa shekem, úshinshi shaxs kepilligi i sugorta menen boladı. Maǵan loyihası degen kreditimiz bar, bunda bul da sonday 25%-dan, hayal-qızlar ushın 23%-dan 5 jılǵa, 2 jıl lgota, biraq úshinshi shaxs beriledi. Yaǵnıy úshinshi shaxs kepilligi обязательно. Buǵan talap etetin dokumentler óz-ózin bántlegeni, pasport kopiyası, soń mahalla banki menen agenttiń tastıyıqlaması kerek boladı. Keyin 312-shi, Prezidentimizdiń 312-shi qararı bar, bunda 100 millionǵa shekem kepilsiz beremiz, yaǵnıy sugorta menen beremiz, 300 millionǵa shekem kóshpes múlk, yaǵnıy girew menen beremiz. Bul qarız úyiniń úshinshi taypa bolǵanlıǵı ushın 21%-dan, hayal baslıǵı hayal adam bolsa, 19%-dan beremiz. Jaqında ǵana ashılǵan Prezidentimizdiń 60-qararı boyınsha jaslarǵa kreditimiz ashılıp atır, bul 18%-dan. Bul da 2,5 milliardqa shekem beredi, biraq zalog penen 100 millionǵa shekem kepil yamasa sugorta menen berip atırmız. Bunda bul 18%-dan hámmege birdey, bul jerde hayallar, er adamlar dep ayırılmaǵan. Biraq bul jerde обязательно bul kredit alıp bul jumıstı baslaǵannan keyin jumıs ornın jaratıw shárt. Taza jumıs ornın jaratıw kerek. Bulardıń bul nemizdiń, maqsetlerimizdiń derlik jumıs ornın jaratıw ushın ashılǵan nelerimiz da. Eger túsinbey atırǵan sorawlarıńız bolsa, qızıqtırǵan sorawlarıńız bolsa, bizlerdiń stacionar maqlamız hámiyshe juwap beremiz, islep turıptı. Baqlap barsańız boladı. Raxmet, sorawlar ushın.